Jangan tertipu parasnya yang ayu. Perempuan berusia 20 tahun ini berdarah dingin. Dia adalah dalang pembunuhan seorang pemuda bernama Fauzi di Desa Sidumulyo, Kecamatan Semboro, Jember, Jawa Timur beberapa waktu lalu. Berlinang air mata, Khalifatul Jannah dikawal ketat polisi menuju pinggir sungai Dusun Pucukan, Desa Sidumulyo, tempat di mana awal dia melakukan kejahatannya. Perempuan itu diminta memeragakan ulang saat dia mengajak korban minum minuman keras. Kalau yang ini, aktor saja. Dia memerankan sosok Fauzi, korban yang akhirnya nanti tewas dibantai. Tidak penting mirip atau tidak dengan aslinya. Polisi cuma butuh reka adegan untuk proses hukum selanjutnya. Setelah mulai agak teler, Khalifatul dan Fauzi bersama seorang pria yang menjadi saksi beranjak pergi dengan motor Fauzi. Foto-foto dulu, bukan untuk sampul majalah, tapi untuk urutan rangkai peristiwa. Di tempat berbeda, ada yang enak-enakan digendong. Oh, tetapi tidak enak ternyata. Pria yang digendong itu tidak bisa jalan. Kakinya bekas ditembak polisi. Kenapa? Karena dialah yang melakukan eksekusi pembunuhan. Ada dua rupanya. Sama, yang satunya juga dipapah karena kakinya bekas ditembak polisi. Keduanya memeragakan adegan bersiap untuk mencegat Fauzi yang bermotor bersama Khalifatul tadi. Mereka sudah sekongkol. Habis action, pelakunya digendong lagi. Gantian yang gendong. Capek polisi yang tadi kalau disuruh gendong terus. Untung gendongnya tidak jauh, cuma sepelemparan batu ke tempat di mana keduanya mencegat motor korban. Meski sudah agak-agak teler habis dicekoki minuman keras, Fauzi ternyata masih bisa sempat melawan. Jebret, pelaku bernama Nur Hadi itu sempat dihantam mukanya. Dengan celurit-celuritan dari kardus, si Nur Hadi memeragakan bagaimana dia mencabut nyawa korban. Repot betul polisi. Untuk berpindah posisi ke adegan pelaku merampas sepeda motor, harus digendong lagi. Tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana, enak dong, mantep dong. Sampai adegan ke-18, reka adegan untuk kedua pria itu disudahi. Untuk membawanya pulang ke penjara, keduanya digendong lagi. Tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana, enak dong, mantep dong. Di adegan selanjutnya, akting Khalifatul meratapi korban yang sudah tergeletak. Karena rupanya korban ini mantannya si Khalifatul, bekas pacarnya. Ada satu perempuan lagi ternyata yang terlibat, Umi Ahadiah. Dia juga ternyata ikut melakukan permufakatan jahat, membuat skenario pembegalan untuk membunuh Fauzi. Keduanya kemudian digiring menuju lokasi reka ulang berikutnya. Di sini, mereka bertiga, Khalifatul dan Umi, serta seorang yang dijadikan saksi, diminta berpose lagi. Foto-foto lagi. Bak foto model kondang yang lagi sesi pemotretan di tempat umum. Kedua wanita itu disoraki ibu-ibu. Tapi bukan sorak-sorai bergembira. Yang ini disoraki cemooh karena kejahatannya. Proses reka ulang dipercepat karena masa semakin banyak. Khawatir bisa menyulut kemarahan warga. Dua wanita itu digiring ke mobil tahanan menyusul dua pria yang jadi eksekutor tadi. Kini mereka tinggal menanti proses hukum selanjutnya. Keempatnya terancam hukuman seumur hidup dan hukuman mati. Demikian laporan Sinto Sofiadin dari Jember, Jawa Timur.